Ҫӗрпӳре Тихвин ярмӑркки вӗҫленчӗ. Темиҫе ӗмӗр каяллах пуҫарнӑ суту-илӳ уявӗ халӗ те шавлӑ иртет. Тӗрлӗ тӑрӑхран пуҫтарӑннӑ ӑстасен ӗҫӗсен куравӗ, конкурссем, тутлӑ апат-ҫимӗҫ, юрӑ-ташӑ кашниех хӑйне валли мӗн те пулин кӑсӑкли тупрӗ. Спешите, спешите! Торопитесь, торопитесь! Всех зовем, всех зазываем! Тихвин ярмӑркки ҫӗрпӳсемшӗн ҫулталӑкри чи кӗтнӗ те паллӑ уявсенчен пӗри. Кунта ӗлӗкех Шупашкарти кӑна мар, Хусанти, Чулхулари, Чӗмпӗрти купсасем килнӗ. Ярмӑркка паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне тата илӗртӳлӗхне ҫухатман. Уяв суту-илӳпе кӑна мар, юрӑ-ташӑпа та пуян. Ярмарка, ярмарка, золотая ярмарка, ярмарка, ярмарка. Мӗн кӑна сутмаҫҫӗ пулӗ кунта. Сентресем тӗрлӗ таварпа пуян. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Ӳречекассинче пурӑнакан Елена Соловьева та уява ҫулсерен хутшӑнать. Турӑ панӑ сывлӑхпа, чун-чӗре ыйтнипе мӗн ӗмӗртен ярмӑрккӑна ҫӳренӗ, пӗчӗкренех ҫӳренӗ, халь те юратсах ҫӳретпӗр. Юрӑ-ташӑна юратап та, ташлама та юратап, ҫавӑнтах хутшӑнап. Чун панӑ ӗҫпе ҫак хаҫатсене тӑватпӑр, тӗрлетпӗр, тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗре ӑсататпӑр. Ачасем те ҫав ӗҫпех ӗҫлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра эпӗ пенсинче пулсан та культурӑра ӗҫлетӗп, Хӳрчӗкасси ялӗнче пӗчӗк клуб пулсан та ҫавӑнта питӗ юратса ҫӳреп. Ман пӗчӗк коллектив пур. Вӗсем те манпа пӗрле ҫав клуба тухса пӗтӗм чунӗсене савӑнтараҫҫӗ. Кил-ҫурт таврашӗнчи хатӗрсем, савӑт-сапа, алшӑллисем, атӑ-пушмакпа кӗпе-тумтир темӗн те сӗнеҫҫӗ кунта. Юман милӗкӗ, акӑ хурӑн милӗкӗ, шӑши мӗне тӑрать. Юман пек ҫирӗп пулатӑр, хурӑн пек илемлӗ пулатӑр, усӑ парать ӑш. Тимӗр кӑкшӑм вӑл кӑмака патӗнче ҫакӑнса тӑнӑ. Ялан килте ӑшӑ шыв пултӑр тесен те вара ҫак пек ярса илнӗ. Килекенсене, куракансене пӗр ҫак ӗлӗкхи йӑла-йӗркене ан манса кайччӑр тетпӗр ӗнтӗ, пӗлччӗр тетпӗр, ҫамрӑк ӑрӑва паллаштарас тетпӗр. Уявра тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ сӗнекен те нумай. Тутлӑ шӑршӑ иртен-ҫӳрене аякранах илӗртет. Ӑшӑланӑ сырпа, ӑшӑланӑ мӑн хӑярпа сыйлатӑп. Вӗсене ҫапла ӑшӑлатӑп. Тыррилле ӑшӑла ҫиме пулать, питӗ тутлӑ. Кам ҫисе пӑхать, питӗ савӑнаҫҫӗ. Сыра ят панӑ сар хӗвел тесе, вырӑсла пулать красное солнышко. Питӗ тутлӑ, прямо чуна уҫса ярать. Ҫӗрпӳ ярмӑркки яланхи пекех культура программипе пуян. Акатуй, ташӑҫсен конкурсӗ, литература фестивалӗ, рок-концерт, мотокросс тата ытти те иртрӗ уяв кунӗсенче. Уйрӑмах халӑх купӑсҫӑсен тупӑшӑвне килӗштерет. Пӗтӗм ҫакӑнта куракансене те савӑнтарасшӑн кӑмӑлпа выляма килтӗмӗр. Хут купӑспа выляма эпир нумай ҫул вылятпӑр. Ачаранах вылянӑ эп хут купӑспа, юратса вылятӑп. Хут купӑс ҫинче те, баян ҫинче те, балалайка ҫинче те, барабан ҫинче те ҫавӑн пек пирӗн ушкӑн манпа пӗрле савӑнса ҫӳрет. Эпир таҫта та пулатпӑр, кӑмӑллӑ ҫӳретпӗр, яланах пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнатпӑр. Конкурс мӗн парать темелле, вот ҫак хутшӑнни мана хама та хавхалантарать. Вот ман купӑспа постоянно выляс килет, вот ман ҫынсене савӑнтарас килет. Хамӑн вот мӗн пӗлнине вот хам ҫана эп ҫынсен халӑхне кӑтартасшӑн. Ярмаркка тӑватӑ кун кӗрлерӗ. Тупӑш тума та, канма та май паракан уява ҫӗрпӳсемпе хӑнасем чылай вӑхӑт асра тытӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.